ыйтатӑп. Мӗнлерех-мӗнлерех йӑнӑшсем пулассине халь эпир ҫак хамӑр кӗнекере, ҫак пӗлтӗр тухнӑ кӗнекере ҫырса кӑтартрӑмӑр. Вӗсем вӗсене тӗплӗ вуламалла. Тӗслӗхӗсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ, анчах йӑнӑшӗсем пурте вӗсем пӗрешкел. Мана уйрӑмах ҫав сасӑпа саспаллине уйӑрма пӗлменни, сасӑсене ҫырура тӗрӗс палӑртма пӗлменни питӗ пӑшӑрхантарать. Вӑл ӗнтӗ пачах начар ҫыраканнисен ӗҫӗсенче курӑнать вӑл. Мана пӑшӑрхантараканни вӑл грамматика тата пуплев йӑнӑшӗсем. Вӗсем тӗрӗссипе вот грамматика йӑнӑшӗсем вӗсем вырӑс чӗлхине чӑваш чӗлхине пӑтраштарнипе пулаҫҫӗ. Пуплев йӑнӑшӗсем сӑмахсем пӗлтерӗшне пӗлменнипе пулаҫҫӗ е сӑмахӑн формисене пӑтраштарнипе пулаҫҫӗ. Вот тӗслӗхрен пирӗн вӑрҫӑна тухса кайрӗ темеҫҫӗ, вӑрҫа тухса кайрӗ темелле. Вӑл пуплев йӑнӑшӗ вӑл. Унтан конференцинче пултӑм темелле мар, конференцире пултӑм темелле. Ҫавнашкал йӑнӑшсене питӗ сӑнас, асӑрхаса тӑрас пулать. Мӗншӗн тесен вӗсем пичетре те тӗл пулаҫҫӗ, кӗнекесенче те тӗл пулаҫҫӗ. Вот тӗслӗхрен мӗн ӗнерхи ӗнер тухнӑ хаҫатра, паянхи хаҫатсенчех йӑнӑшсене эп асӑрхарӑмсем пеккисене Тантӑшра та пурччӗ, Хыпар хаҫатра та пурччӗ. Орфографи йӑнӑшӗ пур тӗслӗхрен Мӑнкун текенни тенине ӗнер паянхи хаҫатра та Мӑнкун ҫинчен ҫырнӑ пурччӗ-ха, ӗнерхинче те. Мӑнкун тенине пӗрле ҫырнӑ. А Мӑнкунӑн вӑл уяв ячӗ-ха ӗнтӗ, пысӑклах ҫырнӑ мӑн уяв ячӗсене пысӑкла ҫырмалла. Вӑл тӗрӗсех, а Мӑнкун пӗрле ҫырнӑ. Орфографи йӑнӑшӗ. Унӑн тепӗр ячӗ те пур чӑваш чӗлхинче, Аслӑ кун текенни. Ну, анчах вӑл литература чӗлхине кӗмен те, ун ҫинчен пӗлмеҫҫӗ курӑнать. Аслӑ кунне уйрӑм ҫыратпӑр тесе ҫырат, уйрӑм тесе ҫыратпӑр пулсассӑн, Мӑнкунне те уйрӑм ҫырмалла. Мӑн атте, мӑн асатте, мӑн асанне тенисене уйрӑм ҫыратпӑр тӗкки. Мӑн сӑмахне, асаттепе асанне сӑмахран. Мӑн кун тенӗ чухне те мӑн сӑмах кун сӑмахран уйрӑм ҫырмалла. Вот паянхи тантӑшра космонавт летчик тенӗччӗ, летчик-космонавт тенӗччӗ, ну пӗр-пӗр дефиспа ҫырнӑ. Тӗрӗссипе ӗнтӗ космонавт летчик тесе ҫырмалла, каламалла, уйрӑм ҫырмалла. Вот унта мӗн Николаев ҫинчен ҫырнӑ, Гагарин ҫинчен ҫырнӑ. Гагарин пурнӑҫне кӗскен ҫырса кӑтартнӑ пурччӗ паян тантӑшра. Ӑна питӗ тимлӗ пулас пулать ун пеккисене, питӗ тимлӗ пӑхас пулать. Тата ытти йӑнӑшсем те пур. Пӗр япала асӑрхаттарасшӑн. Вот пирӗн орфографи правилисенче пӗрле тата уйрӑм ҫырас енчен икӗ те икӗ тӗрлӗ те ҫырма юрать текен норма пур. Унта каланӑ тӑрӑххӑн унччен пӗрле ҫырнӑ сӑмах майлашусене малашне те пӗрле ҫырма юрать тенӗ. Вӑл енӗпе йӑнӑш тунӑ пулсассӑн, йӑнӑш тунӑ пулсассӑн, пирӗн хаклав виҫисенче каланӑ, вӗсене йӑнӑш шутлам, йӑнӑш тесе пӑхмалла мар тенӗ. Но чӑнах та унччен унчченех сӗтел-пукан, атте-анне тенине, тенӗ сӑмахсене, мӑшӑр сӑмахсене дефиспа ҫырмастӑр-тӗк-и? Вӗсен нихҫан та уйрӑм ҫырман е пӗрле ҫырман. Вӗсен, паллах, йӑнӑш тесе шутлаҫҫӗ. Вот унччен пӗрле ҫырнӑ сӑмах майлашӑвӗсене. словарьте ҫӑлтӑрпа паллӑ тунӑ. А ҫӑлтӑрпа паллӑ туманнисем вӗсем мӗн унччен уйрӑм ҫырнисемех. Ҫавна асра тытӑр. Хакланӑ чухне учительсем кӑна пӗлеҫҫӗ вӗсем мӗне йӑнӑш тесе шутламалла, мӗне йӑнӑш тесе шутламалла маррине пирӗн хаклав виҫисенче кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа ачасем пит кулянмалла та мар. Но ҫапах та пӗр правило асра тытӑр. Мӑшӑр сӑмахсене дефиспа ҫырмалла, сӑмах майлашӑвӗсене уйрӑм ҫырмалла, вара нихҫан та йӑнӑш пулмасть. Ах, пӗрле мар-ши? Уйрӑм, уйрӑм мар-ши тесе текен шухӑш пулмалла мар. Мӑшӑр сӑмахсене, икӗ вӑхӑт калакан сӑмахсене дефиспа ҫырмалла, сӑмах майлашӑвӗсене уйрӑм ҫырмалла. Ҫав принципа тытса пырсассӑн нихҫан та йӑнӑш тумастӑр. Эпӗ сире ҫав йӑнӑшсене курма вӗренме ыйтасшӑн. Вӑл вара, мӗнле калас пулать, хӑвна та пурнӑҫра ҫирӗп ҫул ҫинче тӑма пулӑшать тата ҫынсене пулӑшма, ҫынсене пулӑшма май парать вӑл. Эс ху пӗлетӗн тӗкки ҫынсене те вӗрентме пултаратӑн, ҫавӑн пек, ун пек мар, кун пек тесе. Эпӗ хамӑр ачасенчен пулас журналистсене кӗтетӗп, пулас писательсемпе поэтсене кӗтетӗп. Вӗсен чӗлхе пӗлӗвӗ пулмалла тата чӗлхе туйӑмӗ питӗ вӑйлӑ шайра пулмалла. Чӗлхе пӗлӗвне пӗлӗвӗ лайӑх пур тӑкки, лайӑх тӑкки кайран чӗлхе туйӑмне те аталантарма пулать. Чӗлхе туйӑмӗ вӑл хӑвӑрт аталанмасть, хӑш-пӗрисен хӑвӑрт аталанать, хӑш-пӗрисен час аталанмасть. Ну, ҫав пӗлӗвӗ пулсассӑн, эсир хаҫат-журнала ҫитсессӗн калав, калав поэма, роман, повесть ҫырма ларсассӑн ҫав йӑнӑшсем тумӑттӑрччӗ. Тата ҫак текст тума пӗлни те питӗ кирлӗ ҫав сочинени ҫырма пӗлни вӑл малашне пире кирек мӗнле текста та йӗркеллӗ ҫырма пулӑшӗччӗ. Эп сире ҫак пӗлтӗр тухнӑ ҫак кӗнекесӗр пуҫне ытти кӗнекесене те сӗнетӗп. Вот сирӗн валли саккӑрмӗш тӑххӑрмӗш классем валли хӑнӑхтару пуххи кӗнеке тухрӗ. Вӑл шкулсенче мӗн библиотекӑсенче пӗрер экземплярта пулин пулмалла вӑл. Учительсем ӑна пӗлеҫҫӗ. Вӑл нумай тухмарӗ, кашни валли ҫитмест, но анчах та унта грамматика ӗнерӗсене тупма вӗрентмелли хӑнӑхтарусем пур. Вот ыйтуллӑ предложенисем текен пайӗ пӑхмалла тата пурлӑ тата ҫуклӑ предложенисем текен пайӗ пӑхас пулать. Унта ҫав пурлӑха-ҫуклӑха палӑртакан мелӗсемпе паллаштарни, пур паллаштаракан хӑнӑхтарусем, ҫав пурлӑха, ҫуклӑха палӑртнӑ чухнехи йӑнӑшсене тупмалли хӑнӑхтарусем пур. Ҫавӑн пекех вот ыйтуллӑ предложенисем тума вӗрентмелли хӑнӑхтарусем те пур. Унта йӑнӑш, унта та йӑнӑшсене кӑтартнӑ. Ҫав ҫавӑн пек хӑнӑхтарусене тума тӑрӑшӑр. Ак чӑваш орфографине шкулта вӗрентесси текен кӗнеке пур. Вӑл тӗрӗссипе учительсем валли тесе ҫырнӑскер. Унта та хӑнӑхтарусем пур. Унта сӑмах формисене тӗрӗс тӑвассипе ҫыхӑннӑ хӑнӑхтарусем панӑ. Орфографи хӑнӑхтарусемсӗр пуҫне ҫав пуплев йӑнӑшӗсене тӳрлетмелли хӑнӑхтарусем те пур. Пуплев культурине тытса пыма вӗренмелли хӑнӑхтарусем пур. Вӗсем ҫак хӑнӑхтарусем вӗсем сире хаҫат, журнал та тӗл пулакан йӑнӑшсенчен пӑрӑнма пулӑшӗҫ. Эсир хаҫат-журналта ҫырни пурте тӗрӗс пулать тесе йӑнӑшасран сыхланма пулӑшӗҫ тесе шухӑшлатӑп. Унсӑр пуҫне ак ҫак Шкул валли орфографи словарӗ кӑларнӑччӗ пӗр 2002 ҫултах. Ну, словаре тухнӑранпа вӑрах вӑхӑт иртсе карӗ. Ну, анчах та шкулсенче вӑл пилӗкшер, ултшар штук пулмалла. Экзамен условийӗсем тӑрӑххӑн словарьсене сире экзаменра пама тивӗҫлӗ пӗр вӑхӑтлӑха. Мӗн астумастӑр, мӗн пӗлместӗр, уҫса тӗрӗслеме пулать. Ҫавӑнпа вӑл словарьпе усӑ курма пултаратӑр. Кунта правилӑсем те пур ку словарьте. Орфографи правилисем, пунктуаци правилисем пур. Унтан сӑмахсене вӗҫлесе кӑтартни пур. Глаголсен сӑпатланӑвӗн таблицисем пур кунта. Ҫавӑнпа усӑ курма пултаратӑр, вӑл енчен лайӑх. Унтан ҫак словарьте пур чӑваш чӗлхин орфографи словарӗ текенни. Кунпа та усӑ курма пултаратӑр. Вӑл кашнин ҫынра тенӗ пек пулмалла, кашни учительтех пур вӑл. Кӗсем ку словаре нумай, нумай экземплярпа кӑларчӗҫ, ҫавӑнпа темиҫе хут та кӑларчӗҫ ӑна, ҫавӑнпа вӑл пур ҫӗрте те пулмалла. Эп сире тата тепӗр кӗнекепе паллаштарасшӑн. Ку вӑл сочинение, рассуждение на итоговой аттестации по русскому языку в девятом и одиннадцатом классах текен кӗнеке. Унӑн авторӗсем Павлова Татьяна Ивановна тата Раннева Наталья Александровна. Кӗнеки вӑл 2009 ҫулта тухнӑскер. Вот ҫакӑн майлӑ кӗнеке, анчах та тӗслӗхсемпе эпӗ хам чӑвашла кӗнеке туса кӑларасшӑн. Вӑй пулсан, сывлӑх пулсан, сирӗн пата хӑҫан та пулсан ку кӗнеке ҫитессе шанатӑп. Ҫакӑнпа калаҫӑва пӗтерме юрать. Эп сиртен ыйтусем кӗтетӗп. Ыйтусем пама ан шикленӗр, ан хӑрӑр. Кирек мӗнле ыйтӑва та хуравлама пултаратӑп. Эпӗ сире экзаменра мӗн хӑш минутра пуҫлать те хӑш минутра пӗтет, кам вулать те кам мӗн мӗнле документсемпе кӗртеҫҫӗ, мӗнле миҫе сехетре кӑлараҫҫӗ текеннисене калама пултараймасть. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ман ӗҫ мар. Унта вӑл ӗҫе кашни районта экзамен ирттерекен комиссисем пӗлеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫне эпӗ вӗсем вӗсен ӗҫӗсемшӗн эпӗ ответ тытмастӑп. Эп сире вот экзаменра тӗрӗс мӗнле ҫырмаллине, мӗнле хуравламаллине ҫеҫ каласа пама пултаратӑп. Ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ кирек мӗнле ыйтӑва та хуравлама хатӗр. Но тепре тӗл пуличчен сывӑ пулӑр.